मध्य प्रदेशनि उमरिया जिल्लानि सिमी बेलाखिनो वाना जागनाय kirimasincha koktoma social media o kasawai phaikha ar jaganino kaisa government high school ni student rokni sakgo burasa put kolob kha school pora poribai mani yagulo suti wngkha hingkeno o cherai rok student rok ar jagani belakhino bongni behavior rok change wngwi thango je borokni sakao kubuni but burasa rok kolobwi phaimani hai sago bwkhnai no khengcharwi kirimasincha khlaiwi yangwaisa ayangwaisa khlai narjaktwi wngwi tongo khorang rok sokromoi belai kheno kirimasincha o mangpili no arjagani no khoroksa teacher bongni camera o capture khlaina rakha tei school suti wngbai mani yagulo kolob jagmani obo khoroksa khoroknwi ya pura 5-6 jona obo kahaikhe school field o thangwi bwkhnai rok khengcharwi yangwaisa ayangwaisa khlaiwi bwkhnai rok narwi kirimasincha khlaiwi khorang sokromoi tongo obo kahai kokno khnamani yagulo norok kokno swnamwi sao obo hai hinui bo uansukgwi mano obo ni news kwbangma no viral wngjak tongo baksa kheba nugui mankha tei baksa kheba nuya phano wngwi mankha o news puila norok naina hwnkha khe Navbharat live o thangwi nai mano ar jagao full detail riwi rijak o mamla social media o viral wngwi thangmani yagulo jila proshashan tei doctors rok a thaio thangwi judge patal khlaiwi kha phaidi hinkhe saimang laiano oboni ukulog ni tamo kubui kok hwijak tok obrokno twiwi Umaria school ar jagao koyekdin sigang belai kheno weird behavior belai kheno kirimasincha sakao boot kolob mani hai wngwi kirimasincha khlaiwi borokni tomung no phunugwi tongkha omo haikhe khoroksa khoroknwi se haino phatra batpar haikhe hinui manane phiaba ar jagao je topar student porjonto je class o nilar siringsrokkai tongnai oborok porjonto se omo kahai tomung wngwi tongsuo je bwkhnai khengcharwi yangwaisa ayangwaisa khlaiwi narwi tei khorang sokromwi tongmani rok school o class khlai tongmani jorao hinkhe joto thik thak no tei borok class rok khlaiwi pora rok poribaiwi thik khaino tongo phiaba jepro school suti wngbo o time o hinkha khe no borok sak no balance khlai manya borok je burasa borok no balance khlai tongmani hai wngwi tongo yangwaisa ayangwaisa khlaiwi je borokni sago burasa kolobjak eba kheba burasa borokni sago hapjak haikhe omo hai khoroksa khoroknwi ya omo hai pura 5-6-7 jon omo kahai rok wngwi thango belai kheno kirimasincha najara wngwi thango ah jorao kheno tei omo kahai salsa salnai ya saradin no afroni simi romwi sapta kaisa lai omo kahai gorna gotiwi tongkha belai kheno kirimasincha omo hai rok no doctors rok tei jila proshashan school authority rok phaiwi bo naikolkha phiaba kuno phano manya kuno dishoda rok da manjak thong kobor rok da wngwi tong abogui de omo kahai pora o pressure manwi obo hai wngwi tonglaikha hinui check up khlaimani yagulo bo kuno manliya joto thik thak tei omo hai khe borok kolob jagwi paithago sarik wngtutui 3ta jorao hinkhe no joto thik thak wngwi thangmani yagulo kheno interview narjago ar jagani borok rok bai phiaba kuno phano borok saimanya je school suti wngwi lengmani eba kheba thumani haise wngwi tongo hinui sao borok a interview o hinkhe ar jagao doctor rok check up khlaimani yagulo tamo saka norok oboni kisa khnawi naidi शुरुआती प्रारंभिक जांच में हमने ये पाया कि हमारे पास 4 लड़कियां आई थी जिनके नाम हिमालय और सरिता 4 बच्चियां की ये शिकायत थी कि उनको अचानक भूत प्रेत चढ़ गया है तो हमारे पास ये दिखाने आई थी सीएससी पाली हॉस्पिटल समय मेरी ड्यूटी थी मैं डॉक्टर पवन कुमार दीपांकर। क्या मिला क्या हुआ? सबसे सर्वप्रथम मैंने जनरल मेंटल एग्जामिनेशन किया तो उस दौरान ये पाया कि सभी लड़कियां नॉर्मल हैं, सभी के वाइटल स्टेबल हैं, बीपी शुगर हमने चेक करवाया तो सब नॉर्मल आया है। तो ये भूत प्रेत का जो बियॉन्ड साइंस है उसकी जांच एक्सपर्टीज द्वारा होगी। चिकित्सा पद्धति में क्या मानते हैं सर, क्योंकि इसको भूत प्रेत बताते हैं?